And yes, so as Obodo Naija dey join the rest of the global community to take the salute the 2020 International Day, wey dey in support of victims of torture. The National Human Rights Commission, they don call on the law enforcement agents and even sef all Obodo Nigerians say make dem see themselves as advocates against torture and other badness and inhuman wey dey degrade treatment. And even sef the commission dey yarn say the International Day Against Victim of Torture, say e dey very, very important, and sake of e dey sama the opportunity on top yearly basis to take a reminisce plus review people conduct, executive, legislature plus judiciary, plus even to make sure say dem dey in conformity with the laid down human rights standards plus laws. And executive secretary of NHRC, Tony Ojukwu, wey sama this one for the eve of this year commemoration, im sama the law enforcement officials and other categories of persons say make dem stop to dey do all forms of torture and other cruel badness. And to join us live via Zoom na EndSARS campaign convener Segun Awosanya, wey everybody know as Shega Links. Oga Segun, we dey greet you this morning. Good morning. Can you hear me? I dey hear you well, well. Thank you say you join us on top of this Kajad news this morning. Abeg, we wan make you speak pidgin to give us all the informate wey we wan hear from you this morning. And wetin you think say Obodo Naija security agents fit do to comot for this kind bad behavior against suspects? Thank you very much. My belle sweet well well to come to this your program. May I come talk to Nigerian people, our Obodo Nigerian people, about their rights wey be say they get, wey the constitution of this country guarantee for them. Na so. For this country, so we get wetin dem dey call Anti-Torture Act of 2017. Wey mean say no police officer wey suppose to dey maintain law and order in our civilization get the right to slap you, to beat you, or to make your life uncomfortable because they want to make you confess to something wey you no do. Okay. And all the impunity dem wey we dey see for this country dem, e no show say police dey protect life and property for this country. Na true. E be like say they get their own agenda wey dem dey run, wey dey against our constitution, wey dey against our rights as citizens of Nigeria. So because of that, we dey encourage everybody make dem dey report all these police dem, because police no be force for Nigeria under democracy. Police na service. Na so. So their service quality, their service culture, and their service utility. Wetin I mean by service utility? The satisfaction wey be say we people, we dey see from their work wey dem dey do, we suppose dey communicate am to them. Na true. Give them feedback. And when we no get satisfaction, we suppose complain. Wey person wey be say wey dey break law, make dem bring them to book and make justice for dey served. And the police reform bill wey dey for legislature, wey we don dey debate over now, wey we don dey work since, make our legislatures make dem pass am. Because as you dey see all the problem wey dey for this country, if 20 crimes dey committed for this country, 19 of them na police cause am. Na true. Today for our country so, police dey enter house, dey break into homes, dey go arrest people illegally. Dem go accuse them say dem be Yahoo boys, begin dey beat them, begin dey torture them to confess sins wey dem no commit. Dem go come ask money on top am. Okay. Say make dem go bring millions of naira before they can walk free. Mr. Segun, sorry. This one, yes, ma'am. Sorry say I dey cut you short, but I like as you take put am, say police na service. So all this plenty, plenty torture badness wey dem dey torture people before dem confess their crime, e no dey necessary. But some people dem dey think say these bad criminals, say dem no go talk true if dem no torture dem well well. Or wetin be your take for inside this matter? No be so our law dey o. We live in a civilization, and the civilization wey we live inside na law and order na im dey hold am. Police no suppose break the law to uphold the law. You no suppose torture anybody. People are innocent or suspects are innocent until proven guilty. In other words, no be police go determine who dey guilty and who no dey guilty. Na true. Dem suppose use dem brain, use intelligence, take monitor people wey be say dey commit crime before they go catch them. Make we look at wetin dey happen for Dubai. Nigerians dem, Hushpuppi and im colleague, wey dey rob millions of thousands of people of their money, police no go break dem door, go arrest dem, go beat dem up. They watch dem, they monitor dem, they use intelligence for months. So when they catch them, they have evidence to show say these people commit crime. How many of us, the video wey we see, dem dey beat them upon all the billions of naira wey be say these people steal? Na true. They no beat them. They no put gun to their head. They no shoot them leg. They no slap them. Na so. So police, our police must rise up to the occasion. Na true. They no supposed to dey behave as if they no get home training. Na true. They are supposed to be guided and be disciplined. They are supposed to win public trust. Exactly. No be say dem go dey create fear. They no be Boko Haram. So, Mr. Shagalings, Nigerian police. Mr. Shagalings, as the things take still dey be, and when we take note say, okay, police supposed be our friend, and na so e supposed be. And now for obodo the world, we see as this racism thing take dey be, and some people still say, ah, e be like say racism as e take dey for that side, e boku well well inside we obodo. But because people never come out, come yarn their mind as e supposed be, e come be like say the matter e dey slow for this side. Wetin you fit talk on top that matter? See, wetin dey happen for America and wetin dey happen for here, the only connection for the two be say na wetin dem dey call perception. Okay. For America, police wey dey for America see every black people, most black people are say they be criminal. Because the 13% black community wey dey for America, they are mostly uneducated. They are mostly living in areas where basic major crimes are being committed. If you look at the percentage of crime wey be say wey dey happen for America, majority of those crimes na black people dey commit am. Okay. So that's why police come dey harsher on top black people. Because also, if you look at the number of people wey be say criminal wey dey shoot police, most of them be black people. So that's why that one dey like that. Though racism dey o, but for Nigeria, the perception matter. I say police dem, in their criminal reasoning, don see say every youth for Nigeria be criminal. So when they don see you with laptop and with phone, in their mind, Change. na you go use your money better dem destiny. Na true. Na you dem go blame for everything wey dey happen for Nigeria. Dem go call you name, say you be Yahoo boy. If they see say you be young girl, dem go say you be prostitute. Na true. And some people dem dey talk say, Mr. Shagalings, Mr. Shagalings, some people dey talk say this Amnesty International, say dem too dey tackle government every time. Say e no get any time wey dem don even try praise government when dem try do well small. Wetin you fit talk about this matter and how you fit relate am to the alternative wey you get for police to take handle criminal matter inside we obodo last last? No be every, you see, the thing wey dey happen for Nigeria be say we get wetin dem dey call identity politics of hate. Okay. So people wey no gree make dem brainwash dem, dem go think say dem be opposition party. Dem go think say dem dey work against government. Na true. Anybody wey hold government to account, na im dem dey see say, na im dem go look on with the eye say dem dey commit atrocity against government. Okay. And it is not a crime under our democracy for us to hold our government to account. Wetin Amnesty International dey do, e no pass say make dem shine light on top the bad things wey dem dey see, wey dem know say e no suppose to dey happen for a democracy like Nigeria. Police old pass Nigeria. Na true. Police is over 70 years old. Wow. The act wey set up police, it was promulgated in 1943. Dem no consider human rights on top am at all. And na the thing wey we say we, even as an organization, Social Intervention Advocacy Foundation, Na so. yeah, we don dey on top police matter for over a decade now. Our campaign, End SARS Reform Police NG, e don start for over 4 years now. So, Mr. Shaga, We don talk anything different. Mr. Shagalings, Mr. Shagalings, you know, all this information wey you give us, you talk plenty things. You talk even things wey be say next time I go still call you, ask you some certain things wey you talk about the matter. So because of time, we see say you do press up well well on top this matter, and you get enough information to take it give us on top this matter. So make you thank you so much and make you get better day. Thank you very much. Thank you so much.